NHIDCL aro EPC contractor Messrs Ratna Infrastructure pra NH 29 Kohima Jessami rasta stretch kuria te kam thik pra nakuria nimite Chakhesang Students Union pra agitation kuri jai thaki ase. Etu nishina CSU pra third phase road agitation shuru kurina char din hoise. Etu la din mark kurina CSU official aro volunteers khan pra kala flag dhurina protest kura dikhi paise. Union pra misa wada aro assurance tu support nakure. Etu nimite Director NHIDCL New Delhi pra eku action nalua tak protest tu jai thakibo koi kena janaise. NHIDCL aro EPC contractor Messrs Ratna Infrastructure Project Private Limited ke CSU pra 6 mohina bhitor te Chakhabama Kikruma Package 2 project tu execute kuribole homoi tu dishe. Hoilebi enika nohua nimite CSU pra khushi napai janai na agitation tu jai thaki ase. Sorkar pra demand kuria opor te eku action nalua tak agitation enika jai thakibo koina koishe union pra janai na.